Selles videos vaatame lähemalt, kuidas me saame oma video ülesse YouTube keskkonda, mis on äärmiselt lihtne. Esmalt peame aga youtube.com veebilehel looma konto. Seda me saame teha Create Account linki abil. Kui see on tehtud, siis jääb üle lihtsalt oma kontole sisse logida Sign in. Seejärel tuleb üles otsida nupp või link Upload. Klik sellel. Näidatakse sulle nüüd video üleslaadimise kasutajaliidest. Sul on võimalus kas üks fail korraga üles laadida või siis mitu faili. Mina tavaliselt kasutan ühte faili korraga üleslaadimist. Ehk siis klikin Select Files from your computer. Seejärel navigeerin oma arvutis kohta, kus asub minu videofail ja valin selle. Nüüd Open. Video üleslaadimise käigus on mul võimalik panna siis videole nimetus, lisaks ka kirjeldus, description ja tags on siis märksõnad, mille järgi saab videoid rühmitada. Lisaks sellele siin paremas tulbas ma saan märkida ära, kas see video on avalik, public, unlisted. Sellisel juhul, et seda videot näha, peab teadma selle video otse linki. Või siis on private, mis on kolmas valik. Sellisel juhul ainult sina kui video üleslaadija saad seda videot vaadata oma konto alt. Hetkel ma valin Unlisted. Kui video on üleslaetud ja ka konverteeritud, YouTube keskkond siis konverteerib video mitmesse erinevasse resolutsiooni, siis ma saan kindlasti paika panna ka pealkirja, kirjelduse ja märksõna. Sul on võimalik valida ka kategooria, category, kuhu alla siis see video võiks kuuluda ning lisaks ka litsents. Mina tavaliselt kasutan Creative Commons varianti, mis siis annab võimaluse ka teistel sinu videoid redigeerida või kasutada. Siin tehtud sätete salvestamine toimub automaatselt ja seda näitab kirje All Changes Save. Juhul kui sa aga teed mingi kiire muudatuse, siis mitte alati ei jõuta seda automaatselt salvestada ja sul on alati võimalik ka klikkida nupul Save. Siit samalt veebilehelt on sul võimalik jätkata ka lisavideote üleslaadimist Add More Videos. Ehk siis sa võid korraga YouTube keskkonda laadida kümneid ja kümneid videoid. Peale seda, kui video on üleslaetud, kuvatakse selle video lühiaadressi ja sul on võimalik seda videot siis näiteks ka mõnes teises keskkonnas või veebilehel kuvada. Kui ma lähen nüüd Video Manager lehele klik nupul, siis siin ma näen kõiki enda videoid, mis ma olen üles laadinud. Ja nende videote juures on ka alati märge siis, kas see video on avalik või on vaja selleks teada linki. Siit samast saan ka videoid kustutada, valides näiteks video linnukesega ja seejärel Actions nupu all kasutada käsku Delete. Lisaks sellele on mul võimalik enda üles laetud videoid alla laadida. Klik Edit ja seejärel Download MP4. See on hea selleks, kui ma näiteks olen loonud mõne video ja mul ei ole parasjagu arvutis käepärast tarkvara, millega seda konverteerida, siis ma võin ka üles laadida selle video YouTube keskkonda, sest YouTube tunnistab väga erinevaid videofaili formaate ja seejärel laen omakorda YouTubeist nüüd selle faili alla MP4-ana. MP4 fail on väga universaalne ka selles mõttes, et enamus tarkvarasid on võimelised seda lugema ja seal hulgas ka siis redigeerimise tarkvarad, näiteks Camtasia Studio.